na, peb muab los ib teem tsoov vaj ko. Ib phab hov na. Yawg hlob na, yawg hlob tab tom ua nqaj ntsis no. Hnub tsum nyog peb yuav tuab ntwg rau mej cov me phooj ywg no npam xwb na. Ua puas leem no na. Qai ces yeej yuav plab thais rau lus li. Nqaj ntsis qab qab na. Cov no yog tim nqaj ntsis leej tsis lawm hab. Cov no kuj hu ntses hauv tshaaj cov ntses na. Ntses hauv tshaaj tsab tsav li. Nyob no ces hnub no ces corona ces cov kws ntshai ntshai tuag ces mus tsev tag, cov kws tsis ntshai tuag ces nyob na, hnub no nqaj ntses no xwb noj luag ntxhw tsheej hnub no. Tsum nyog hnub twg los mus noj li na. Yog lawm. No ces peb yog cov kws hu loj tshaj. Muab los tsum muab coj ua no noj thiab qab na, yog tsis tau noj rau yuav ntsis no mas coj ua na. Tes los qab kawg. Ib plag kib los txuas ntxiv kib los sav mas rau mej saib na. Ntsis no kuj ntsis hauv tshaaj, ntsis qab teb, qaum teb tsis muaj ntsis na. Qaum teb mus muaj li. Qab teb muaj saib, qaum teb tsis muaj. Ua tau lawm. No tsuas rau ua sav noj xwb na. Ntsis hauv tshaaj na. Cov no mas muab nthe, cov tawv mas yuav tsum muab nthe. Cov tawv mas muab nthe rau dlaaj mas noj mas haus tau ob peb lis cov hab os. Nyag muaj faj npiaj cov yam ntxeg no na. Cov tawv mas ua ib mov, ua ib mov cov taub hau mas muab coj hau qaub tod lawm. Tsis qhov no. Cov koj me no kom tau, cov koj mas xub xub mus dlais tsis dlaab mas txug ntug li. Los kav, kav miaj kav nawj. Koj tus koj tes nyob peb nyob peb muab lus koj teev. Tso ces coj mus theej. Ua los koj li ko. Cov no nqaj kav xauv lawm phooj ywg, yog tias yuav noj kav xauv mas tuaj peb lub Doo Nai no, peb npias xwb, cov ntxuav npias xwb. Npias xwb los npaj. Xav tau xub ntshe tsis xub. Tso lub no tsis tso. Cov nqaj ko xub los ua. Cov nqaj ko txawv ib yam nqaj. Xeb nkaus tab mas xub los tsis com phoom pub. Nqaj peb tas tej lub peb lam mus npaum ko noj los peb noj ob noj laus. Tim no yog nyom mas nyob rau nyiaj na. Tsis rau nyiaj li, poob dlej poob npias xwb, poob nyiaj hov xwb. Tej txiv no ne, tej qhov rau pleg rau pleg tsis yog no. Txeem lo lus ib ntag.